Bore da, Mr. Mathais, fan hyn, a mae'n ddydd Gwener. A heddi, dwi eisiau dangos i chi esbonio chi beth yw mote. Helo, ac os chi ddim yn gwybod beth yw mote, dyma mote y fan hyn. Ac y beth yw e, yw plygen. Plygen bach sydd lan fyna gyda fi. Ond dyma ble i chi mynd i gweld neu clywed e. Ar Google Classroom y fan hyn, chi'n gweld os y fi yn rhoi y comment lawr yn lle just ysgrifennu rhywbeth fan hyn, okay? Dwi yn gallu rhoi neges mewn, okay? A dyma ffordd fi'n rhoi neges lawr, fi'n gallu mynd fan hyn ac fi'n gallu gweld... Prawn da, mae angen i ti rhoi tystiolaeth mewn fan hyn o'r lluniau wyt ti wedi golygu ti fewn i Photoshop. Mae 5 marc ar gael, so os wyt ti'n rhoi hwnna mewn fi cyn diwedd yr wythnos, wedyn dwi'n gallu rhoi y marciau yna i ti. Ok, hwyl am nawr. Ac i chi'n gallu gweld wedyn, mae'r neges na yn mynd fan hyn. A wedyn chi'n gallu chwarae'r neges na tu fewn i Google Classroom. Mae hwnna'n 21 eiliad. Ond, dyma beth sydd yn gret am mote, yw os dwi'n mynd fyny fan hyn, ac fi'n mynd i gwasgu My Activities lan ar y top fyna, chi'n gallu gweld hwn yw'r un ola dwi wedi anfon mewn, ac fi'n gallu chwarae fe fyna, ond dyma beth sydd yn ddiddorol i fi fel athro. Fi'n gallu gweld os ych chi wedi gwrando un o... fi'n newydd rhoi hwnna mas, okay. Ac hwn yw'r unmoted, okay. Nawr, o'n i ddim yn dysgwlu i'r gwaith na cael ei wneud ar hyn o bryd, okay, so dim dyddiau cael ar gyfer y gwaith na ar hyn o bryd, ond mae hwn yn cael ei ddefnyddio fel enghraifft. Ac wedyn dwi yn mynd lawr i fan hyn, i'r mwted, ac rhain yw'r rhai mae pobl wedi gwrando i. A dyma beth sy'n eitha diddorol, okay? Yw dwi yn gallu gweld pa mor hir mae pobl wedi gwrando. Chi'n gweld? Person yma, hanaf o trwyddo, dwi'n 29 eiliad. 29 eiliad, nag yw angen iddi gwrando i, neu fe gwrando i, ac dwi heb wneud e i'r diwedd. Fel arfer ar diwedd, dwi'n dweud, right, dyma beth angen ti wneud. Go, fan hyn, heb gorffen gwrando yma. Okay. So, dyna mot. So, os ych chi'n cael Google Classroom ar eich ffôn chi, a dwi'n awgrymu bod chi yn cael e, chi'n symud ymlaen nawr os y blwyddyn 7-8-9-10, chi'n gwybod wedyn beth yw'r gwaith sydd yn dod fyny ac mae'n mynd rili hyn handi. So, os ych chi'n cael mote, gradewch yn rhywle ac wedyn dilynwch unrhyw cyfarwyddiadau os mae'n dweud cyfarwyddiadau. Neu falle fyddai'n jyst yn dweud da iawn ti. Okay. So, dyna mote. Ac cofiwch, hoffi, cofiwch dweud rei a rhoi sylw ar hanwch hwn gyda eich ffrindiau chi.